Вӗсен ҫурчӗ тӑрринчен текех ҫумӑр анмасть. Ҫурӑлнӑ стенасем те кӑмӑла пӑсмаҫҫӗ. Халь вӗсем ҫутӑ та хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ авариллӗ ҫуртсенчен ҫӗнӗ хваттерсене куҫнӑ ҫынсем патӗнче хӑнара пулчӗ. Ҫак программа мӗнле ӗҫленине тишкерчӗ. Ҫав хӑрушӑ каҫа Нина Васильевна паянхи кун та куҫҫульленмесӗр аса илеймест. Семашко урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра хӗрлӗ автан ташланӑ хыҫҫӑн вӑл пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ. Чи хаклине вара кинеми сывлӑхне самаях амантнӑ. Халӗ вӑл чӗркуҫҫи тата чӗре ыратнипе аптрать, япӑх илтет. Семашко урамӗнче пулнӑ пушар Роза Егоровна та пысӑк шар кӑтартнӑ. Ҫурта пурӑнма юрӑхсӑррисен шутне кӗртнӗ. Ҫуртӑн конструкци уже слабо. Пурӑнма свет та ҫуккӑ уже пӗтӗмпех. Вара пире срочно ҫакӑнта куҫарчӗҫ ҫӗнӗ ҫурта. Ага, пушар хыҫҫӑн сирӗн квартира сиен пулчӗ пысӑк сиен? Пожарниксем, пожарныйсем шывпа питӗ нумай сирпӗтсен те юрӑхсӑра тухрӗ вара вӑл квартира. А кунта сире пурӑнма килӗшет-и? Мӗнле кунта эсир? Килӗшет. Кунта лӑпкӑ та пуль-ха. Питӗ аван. Пурте пур. А транспорт ыйтӑвӗ вот йывӑр мар-и вот ҫакӑнта ҫӳремешкӗн? Транспорт ыйтӑвӗ инҫетрех, паллах. Остановкинче йывӑр, паллах. Ҫумӑр хыҫҫӑн яланах хӗвел пӑхать теҫҫӗ халӑхра. Нина Демашкина ҫемйине те, Роза Егоровна та Геннадий Айхи тӑкӑрлӑкӗнчи ҫурта куҫарнӑ. Хваттерпе вӗсем питӗ кӑмӑллӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн 2017-мӗш ҫулччен 200 ытла авариллӗ ҫурта ишмелле. Кӑҫал 76 ҫурта аркатма палӑртнӑ. Хальлӗхе республикӑра ҫак программа графикра палӑртнинчен кая юлса пурнӑҫланать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тӗп хулара ҫеҫ 508 хваттер туса пӗтермелле. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗ ҫурта куҫӗҫ. Ӑна раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.